En la última entrevista que nos hicieron, el periodista nos preguntó cuándo y de qué manera culminaba Caracas Horizontal. La pregunta me dio vértigo. Contesté para mis adentros: ¿cómo voy a saber cuándo termina si apenas hay 400 creadores involucrados y cada día recibimos mensajes y llamadas de personas interesadas en presentar sus propuestas? Así que les solté: esto apenas está comenzando. El mismo pronunciamiento horizontal y abierto convierte a cada participante en un detonante para crear nuevos espacios. Espacios para los niños que participan en los talleres de creación de libros de Caracas Horizontal para niños. Espacios para el desarrollo de la difusión de poetas emergentes y consolidados en el proyecto Lunas de Caracas, cada luna llena. Espacios para las personas con discapacidad visual con la alianza con el programa RIE de la Rana Encantada y la Biblioteca Nacional. Espacio para la fotografía con el concurso de fotografía El Ávila Horizontal. Espacio para la revisión y contextualización del libro objeto. Y por último, y más importante, el espacio de reflexión teórica sobre los diferentes aspectos de la ciudad. Lo que era un proyecto, ahora es un proceso, con un alma más libre y más abierta a la participación. Cuando uno está pintando un cuadro está listo solo cuando no tiene más nada que decirle al pintor. Este proceso tiene mucho que decir, mucha más gente que incorporar todavía. No estamos pensando en cómo culminará. Nuestro entusiasmo está enfocado en la incidencia que tiene en el momento social y cultural que está viviendo nuestro país. Mi ciudad tiene cercas de alambre, tiene cercos eléctricos llenos de pájaros y nidos. Los edificios emergen de la selva húmeda y si se descuidan, esta los envuelve durante la noche. Formando un largo sistema de frondosos parques y pequeñas lagunas rodeadas de cañaverales, donde en una tarde cualquiera juegan 20.000 niños rodeados de palmas y árboles cargados de mangos y guayaba. Así sueño mi ciudad cuando me desborda el amor y la ilusión. La ciudad puede jugar un papel de creación de distintos tipos de economía, organización política y cultural, y a la inversa, son expresión de los distintos ordenamientos mentales que se manifiestan por medio de las lógicas de poder que se hacen tangibles en su construcción. Se descorre el telón en el anfiteatro que es Plaza Venezuela, y tragedia y comedia se sueltan el moño. El reino de la materia va asediándonos y todos coreamos juntos. Calle Luna, calle Sol. Para cantarte a ti puse al arpa todas las cuerdas de oro. Para cantarte a ti mi garganta recogió un ruiseñor. Para cantarte a ti mi Caracas he pedido a Caracas es una ciudad extraordinaria por su clima, su luz, su vegetación exuberante. En esta ciudad, de un borde de acera mojado y al ras del asfalto, nace una planta y florece. Entonces, ¿cómo no ser optimista? Bienvenidos a Caracas loca, donde cada segundo que pasa es un abreboca. Si no sabes hablar, en la calle te toca. Vivimos en el maratón, la delincuencia nos arropa. Algunos observan, sonríen, crean vínculos, personalidades, experiencias. Otros sencillamente saludan y se van. Se siente como en casa porque siempre hay algo que decir o recordar. Es única, eso dice. Se apellida Caracas. Las ciudades corresponden a una narrativa inconclusa. Una novela abierta a múltiples capítulos a través de los cuales se describen las más inesperadas odiseas. Insiste, recupera tus nombres, tus coloquialismos, tus ritmos, rezos y símbolos. Insiste, tu asombro, tú sabes, himnos y verdaderos santos. Insiste. Quiero imaginar, para finalizar, que seguramente Caracas, dentro de su específico horizonte, le gustaría recordarnos aquel aforismo de Antonio Porchía: te ayudaré a venir si vienes, no te ayudaré a venir si no vienes. Caracas, la ciudad donde nací, te ha quedado de amar
Mar, amar, mar, amar, amar. Caracasana escolta una variedad de especies del hermoso valle que habitamos. En tanto que nuestro gentilicio ya no acompaña a la multiplicidad de pensamientos y credos que nos conforman. Caracas me pone así. El miedo pespunta comisuras con hilos de sangre seca. Yo les juro, por este puñado de cruces, que una vez vi a un hombre subirse al autobús cargando un arpa, en el que improvisó unas coplas que a modo de extracto noticioso narraban el acontecer. Mientras que sus padres discutían por cuál camino tomar, Sophie disfrutaba de uno de los atardeceres más hermosos de su vida. Fue allí cuando aprendió por primera vez a encontrar la belleza dentro del caos. Verla a la cara, a veces abisma, soñar con ella cara a cara, difícil y bella, aclara tu calle, tus ojos con clara mirada. Caracas es, por el contrario, la ciudad proyecto por excelencia, la ciudad con nostalgia de futuro, de destino nunca del todo realizado. Caracas ha sido siempre utópica, utópica e imprevista. Reflejo caballo, centauro de luz y sombra, trilogía, árbol de sombras, tiene por raíz la luz. Aurora boreal, Dios reconoce la extensión de su aliento. En cada artista hay un poquito de otros artistas. En un cuadro de Armando Reverón se escucha la música de Antonio Esteves. Cuando Teresa Carreño toca el piano, vemos a la otra Teresa, a la de la Parra. Caracas tiene su futuro en su pasado más reciente. Y en este mismo pasado inmediato, una prodigiosa ruptura con su fundación y herencia más genuina. Más horizontal serás tú. La palabra horizontal debe desaparecer del mapa. Horizontal es lo plano, lo sencillo y achatado, lo supino y desnarigado. Horizontal es la muerte. Aún pareciendo que en Caracas falta la mirada directa al horizonte, esto ya no es tan cierto si sentimos que él es visible en la montaña misma. Pero este horizonte no es recto. Aparece sinuoso con sus picos y curvas. Se muestra luminoso o se desvanece entre la niebla. Como una mujer que baila en el borde de un abismo nervioso. Como una mujer que siempre está a punto de... Y podría romper a llorar, reírse, matar, coger, reposar, enamorarse... Caracas es una mujer a quien me llevaría a la cama. Los muros crecen, nos cercan, nos paralizan. Muros de violencia, muros de soledad, muros de tristeza. Caracas se revela, los traspasa y los derrota, y vuela, vuelve a ser la ciudad de niños y palomas. Palmeras y mesas, fuego contenido, reflejo caballo, paraguas, trilogía. Espigas luminosas, aurora boreal, esfera tricolor, meteorito. Caracas es porque los pájaros cantan más alto que las cornetas. Caracas esplende donde las flores mitigan el humo. Caracas vive porque el verde sana lo que enferma el asfalto. Norte Ávila íngremo, sur desolado y sin frontera, récords de caminos arbolados, llanuras de resplandeciente luz. Caracas brumosa se quedó en mí, ante la vela de hierático abandonó su cuerpo de nostalgia, se impone sólida, sin treguas, para amor y odio, bajo las uñas, turbulenta.
En verdad no me turba el fantasma ni sus gestos artificiosos. Solo el simulacro del crimen me mantiene en el sitio. Ahora me marcho a escudriñar el misterio. Valle entre cerros, colinas y montañas, que de techos rojos pasaste, a ciudad de blancos y rojos edificios, con ranchos tus cerros inundaste. Dios te proteja y te bendiga, Caracas mía. Un detalle secreto. Asientos para una oración que no será oída por Dios mientras lo violento solapa la bondad del corazón. Cuando Caracas era un proyecto de modernidad en los 70, los autobuses eran estampas cinéticas en movimiento, pero pronto se tornaron altares devocionales, ahora vendidos al mejor postor. Es una visión que proponemos de la Caracas que se resiste a ser domesticada, que en su desbordamiento catártico se afirma como promesa de redención. Caracas fue el nombre con el que se autodenominaban los antiguos pobladores del valle de la región centro-norte. Este etnónimo significa gente de la hierba y tiene su origen en la planta Caracas, de uso ancestral entre los primeros pobladores del valle. En el comienzo de Manhattan, Woody Allen intenta explicar por qué le gusta la ciudad. Arranca ese capítulo uno varias veces. Ninguna razón le satisface, hasta que por fin da con la indicada. Era su ciudad favorita porque era su ciudad. Thank you.